Širovenko. Ovo je praznik za Skoplje, najljubaviji tempo našeg grada. Koga? Gdje? Gleda me da smijeni lica na Skupštini ulici, nema psujenje na ulici, nema skijenje, ima umjesto krčaca, umati uzima. Da li si seriozno? Da li si seriozno? Košarka tam budem tamo Ovdje, navaka. Panelista je najbrojnija ekipa, nema se obljena finala. I Bogija primila grada. Super, dobro, čestiti. Dogodine ušte pobrojni i pola smerni poneseni. In my pocket, I'm looking for a cover. This is stuck in my soul. I'm going Čekaj,